funile ndiwuka na ulombela senge. Senge oshi? Senge goreti. Mawa aliwa, wewe mungwani? Itzano kuboni? Papa otamuse oshini. Ihalao? Baya, kale ndi hai. Funikililo mwana ali kulombela senge we goreti, mulamu wa chitutu. Umwana omutini wabanika machesi kufure faba mbakuluku. Wabanye zina huse kumwese bahu mlondelaho? Namanye. Kale mbosi ya mumwanini sala. No halese sala ta, ulesa na bisala. Aliazolu uza ba, namwe papa welo mwene niolu. Nganila hota. Funililewe nawe? Baya, yanafunikiliya nali ndilo mwana asabe. Papa, wele wewe mule. Nuyete senge goreti. Chitutu, abilem. Ngawe kumachale kweze ninyam. Ngawe ho Yesu. Amotoka kaza afuke. Yete senge abile kupapa wele. Luulombela senge goreti. Abile mu halulu. Lwehanenge bali ubalonda. Ugali umina na muzafu. Lombelaba. Bandu bemana fandi. Wele ubarambise. Ulwakane. Bimi gula yindi bamuwe kalulu. Na ulombele kupapa. Sasa di badimani wowo. Kana lombele ndi kupapa. Ujete kupapa. Numuwe ya umugana wowo. Senge goreti. Ngawe wachapate kupapa we. Ngamai wechele uhalanga. Papa mba kupapa we. Nalombele mulizina. Ya Yesu. Amin. Ya Yesu. Ya yawe Yesu. Itzano. Wamulanga bari. Yesu wamulanga bari ya Yesu ta. Amina. Anatesa taro binge.